Sgwn i sut fysa ein ardaloedd diwydiannol yn edrych petai prysurdeb y glofeydd a'r gweithfeydd erioed wedi digwydd. Port Talbot ydi fan hyn. A ma' rhai' mi gyfadda, dwi'n cael trafferth dychmygu yr arfordir yma heb yr hanes diwydiannol amlwg. Ond, fel arfer, ma' 'na help i gael. Yr unig beth sy rhaid ni wneud ydi gadael ein enwa llefydd adrodd eu storis a mi gawn ni ein tywys yn ôl mewn amser. Port Talbot oedd yr enw roddwyd ar y porthladd newydd gafodd ei adeiladu ar ddechrau'r bedwaredd ganrif ar bymthag ar gyfer allforio deunydd crai fel glo a mewnforio mwyna. Talbot oedd cyfenw'r tirfeddiannwr lleol ddaru wneud llawer i ddatblygu'r dre sef Christopher Rice Mansel Talbot. Mewn dim, mi ddaeth enw'r porthladd newydd yn enw ar y dre oedd wedi datblygu o'i gwmpas, ond mae'r enw Port Talbot yn cuddio enwau eraill, llawer iawn hŷn. Aberafan ydy enw'r pentra oedd yma cyn bod y porthladd diwydiannol wedi agor, a mae o'n nodi lle mae'r afon Afan yn llifo i mewn i'r môr. Mae'n debyg mai enw person ydy Afan neu Afen, a bod nhw, fel Mister Talbot, wedi gadael eu marc ar yr ardal yma am byth. Cyn y diwydiannu, roedd 'na nifer o bentrefi eraill yma yn ogystal ag Aberafan, llefydd fel Margam a Tai Bach, ond wrth i'r dre newid, datblygu ac ymledu, fe gafodd y pentrefi 'ma eu llyncu, a maen nhw bellach yn enwa ar ardaloedd o fewn Port Talbot. Wrth lwc, mae ganddon ni gofnod o'r enwa 'ma diolch i Eisteddfod Cwm Afan, achos mi ddaru Mister David Evans gael llwyddiant yn 1889 hefo'i draethawd Hanes ac Ystyr Enwau Lleoedd ac Amaethdai Dyffryn Afan. Ddim y teitl mwya catchy, ond llongyfarchiada, a diolch i Mister Evans, mae 'na ddega o enwa wedi cael eu cofnodi. Mae'r enw yma yn rhoi rhyw gipolwg ar fywyd tra gwahanol yr ardal, Fforest Adam, Fforest Nant Herbert, Craig y Tewgoed, Tiler Fedwen, y Gelli, i gyd yn awgrymu fod hi'n ardal llawer iawn mwy coediog ers talwm. Amaeth oedd yr unig ddiwydiant bryd hynny, a mae bron i hanner cant o ffermdai a thyddynnod wedi cofnodi. Mae enw un o'r ffermydd 'ma i weld hyd heddiw, achos 150 o flynyddoedd yn ôl mi fyswn i'n cerdded ar hyd caeau fferm Felindre. Felly, fferm efo melin oedd yma. A mae David Evans yn cynnig mai ystyr yr enw ydy Melin y Dre, neu'r Felin wrth ymyl y dre, ond mae'r dre yn yr achos yma oedd Aberafan, nid Port Talbot. Enw arall sy'n helpu ni ddychmygu'r gorffennol ydy Mynydd Dinas. Mae rhai'n dweud ei fod o'n cyfeirio at y bryngaer sydd yma, ond nid David Evans. Mynydd Danas ydy'r enw gwreiddiol, medda fo, achos mi oedd y llethrau coediog yma yn gynefin i anifeiliaid gan gynnwys danas neu geirw. A mae 'na fynydd arall ymhellach i fyny Cwm Afan o'r enw Pen Hydd. Hydd ydy carw gwrywaidd. Diolch i'n enwa llefydd. Y tro nesaf fyddwch chi'n gyrru ar hyd yr M4, fe gewch chitha hefyd deithio'n ôl mewn amser i ddychmygu yr olygfa oedd i'w chael yma, rhwng môr a mynydd, yn Aberafan.